Meie lasteaias õpivad kõik. Õpivad lapsed ja õpib personal. Mina olen Selma. Mina olen majandusjuhataja. Viimane koolitus oli siis esmaabi. Personal õpib erinevaid asju. Väga populaarne teema hetkel on digi valdkond. Samuti meeskonnatöö ja loovus. Minu nimi on Eve. Viimati oli meil loovlahendused lasteaia töös. Õppisime, kuidas väikestele paremini kunstilisi võtteid õpetada, joonistamist ja plastiliini käsitlemist. Väga paljud teemad on ka seotud lastega. Lapse arengu toetamine, individuaalsuse märkamine, andekus ja kõik muu, see, mis puudutab last. Tere, mul on Heli, lasteaia õpetaja abi. Viimati õppisin 8 suhtlemise sammu. Täiendõppe on vajalik. Muidu jääme ajale jalgu. Lapsed on tänapäeval nii targad, nad küsivad nii palju küsimusi, millele vastuseid tuleb lausa otsida. Mina olen tervishoiutöötaja ja olen Maire. No, kui läheks õppima, võib-olla just lastega käitumist ja läbisaamist nagu õpiks veel. Olen Virve. Töötan lasteaias pisipõin õpetaja abina. Käisin õppimas. Lõpetasin juunikuus Valga kutseõppekeskuse lapsehoidja tase 5. Viimastel aastatel on nii paljud töötajad lõpetanud oma pooleli jäänud koolid või lõpetanud uued tasemeõpped. Ja see on ärgitanud ka kõiki teisi töötajaid aina juurde õppima ja õppimist rõõmu tundma. Ja ma väga sooviksin tänada meie juhtkonda ja juhatajat Tea Välku, kes meil võimaldas sellise aastase õppe võtta, et me saaksime puhkepäevi ja õppimispäevi. Olen talle väga-väga tänulik.